Вӗсен ячӗсем ӗмӗрлӗх гранит ҫинче юлӗҫ. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Тракушкӑнь ялӗнче Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсене асӑнса ҫӗнӗ палӑк уҫрӗҫ. Тракушкӑнь халӑхӗ ял кунне паллӑ тума пухӑннӑ. Кӑҫалхи уяв вӗсемшӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулӑмпа асра юлӗ. Кунта Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пулнисене сума суса асӑну стени евӗр хӑтлӑ палӑк вырнаҫтарнӑ. Малтанхи 50 ҫул каялла туни тахҫанах юхӑннӑ пулнӑ. Пархатарлӑ ӗҫе ҫак ялта ҫуралса ӳснӗ Римма Праулова пулӑшнипе тума пуҫланӑ. Аслӑ вӑрҫӑн ветерансене халалласа лартнӑ палӑк ишӗлме пуҫлани пӗлтӗртен вара мана пӑшӑрхантарать. Ҫавна мӗнле те пулин реставрировать туса лартас тесе шутларӑмӑр, но реставратор тупаймарӑмӑр. Ҫавӑнпа та ҫӗнӗ палӑк лартма шутларӑмӑр. Вырӑнти администраци тӑрӑшнипе Тракушкӑньсем халӑх пуҫарӑвӗн программине хутшӑнма пултарнӑ. Ҫавна май палӑк лартмашкӑн республика хыснинчен 280 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Ун ҫумне тепӗр 70 пин Римма Яковлевна хушнӑ. Хамӑн аттейӗн ячӗ, ячӗ-шывӗ ҫухаласран унӑн икӗ шӑллӗ вӑрҫӑра ҫапӑҫса пуҫӗсене хунӑ. Гранит ҫинче вӗсен фамилийӗсем юлччӑр тесе, историне кӗрсе юлччӑр тесе тӑрӑшрӑмӑр. Ку ялтан Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине 142 ҫын тухса кайнӑ, 63-шӗ таврӑнман. Асӑну хӑмисем ҫинче кашнийӗн ячӗ туллин вуланать. Ҫакӑн пек пирӗн памяте куҫни вӑл питӗ тӗрӗс пулать, питӗ вырӑнлӑ пулать. Вот ҫакӑнта килнӗ паян ӗнтӗ ҫынсем вӗсем, ял ҫыннисем, тата аякран та кунта пухӑннӑ. Ҫак Таракушкин ялӗнче ҫуралса ӳснӗ тымарсем ҫак ялтан вӗсен, халь вӗсем тӗрлӗ хуласенче пурӑнаҫҫӗ, вӗсем ҫакӑн пек ӗнтӗ памяте куҫне илсессӗн вӗсем пурте хӑйсем ҫуралнӑ ялне пухӑнчӗҫ. Вот калӑпӑр ҫакӑнта ӗнтӗ вӗсем нумай хӑйсен вот ашшӗсен, амӑшӗсен, асаннесен ячӗсене, вот маҫак тепӗр, мамак тепӗр ӗнтӗ, кукаҫ тепӗр, кукам ячӗсене вӗсем ҫакӑнта курса вӗсем мӑнаҫланчӗҫ. Ҫӗнӗ палӑка халӑхпа пӗрле пачӑшкӑсем кӗлӗ туса уҫрӗҫ, туршывӗ сапса тасатрӗҫ. Ҫак палӑк таса шывпа сирпӗтнине тасалать, ашшин, ывӑлӗн святой чунӗ-чӗреми. Хӗрлӗ Чутай районӗнче вӑрҫӑ ветеранӗсен ячӗпе лартнӑ палӑксене халӗ уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Кӑҫал кӑна тӗрлӗ ялта чылай курӑмлӑ ӗҫ тунӑ. Кӑҫал эпир районта ҫакӑн пек палӑксем, ку вӑл пирӗн саккӑрмӗш. Пӗтӗмӗшле ҫак палӑксене тума республика бюджетӗнчен 3 миллиона яхӑн укҫа уйӑрса пачӗҫ пире. Ҫапла ӗҫлесен кӑна эпир хамӑр чӑн-чӑн паттӑрсене манса кайӑпӑр. Сӑваплӑ ӗҫ вӑрҫӑ паттӑрӗсене курмасӑр ӳсекен ҫамрӑксемпе пулас ӑрусемшӗн паха. Тракушкӑнь ялӗнче фронтра пулнӑ юлашки ветеран виҫӗ ҫул каялла пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Паян кунти 143 хуҫалӑхра 209 ҫын пурӑнать. Ачасен йышӗ те ӗлӗкхипе танлашаймӗ. Ҫапах та ӗҫчен халӑх пысӑк ӗмӗтсемпех пурӑнать. Ял уявне пухӑннисене тӗрлӗ Хисеп хучӗпе чысланӑ май район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Иван Михопаров ырӑ хыпар пӗлтерчӗ. Ҫитес ҫул вырӑнти лавкка таран ҫӗнӗ асфальт ҫул тума палӑртнӑ. Уява пухӑннӑ ватти-вӗттине эстрада ҫӑлтӑрӗсем концерт парнелерӗҫ. Юратусӑр пурнӑҫ та кичем. Ах, сансӑр пурӑнас марччӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Иван Макеев.